Chun is dáisih chóirde agus fáilte isteach chuig ard Ardán lumsa ón Píomarachu agus an drama a bheith fíthracht inniu ná Grindr, Cider agus Cher léirú do chuid Aerach Aiteach Gaelach stáilm a bhí ag IMRAM agus bhí seo an féin ag IMRAM cúpla seachtainna hin agus tá mé tharbh sásta go sé thart mar bhí lán ó bhuacánaigh eis leis agus bhí mé céasta gur daoine bhela aige. Ach péis go le bhí an dá seo sin arsúil san ná cheana agus íhníí chéile fiúháin beidir. Ach an seo ar seo bhí sé sa phríomh spás in Airclann Smachalí, Airclann Áling is bralam an spás sin. Agus tá lámra dí iontacha ar bun ag Aerach Aiteach Gaelach tá is dáilm go banta go sin leis ach Cíirní ón Mac agus Sam Farrig agus beidir seanna buid a ghlach port Sam ag ceann duna léirthe ag reachtas. Ach an seo ar seo cad é atá gceist leis? Well, tá trí bhunalóg a gceist agus banan si le daoine éireacha ar ihe mo agus iad swinine agus a caint lehain agus leis an lucht éisteachta faoin ihetá có agus de réir chéile fáin mit níos má ólas amach wethú. Agus bhí sais Telegan sa chúl ag Margaret Lonergan a bhíns ionintach ar fad, bhí roiin ceolán ó Van Dia, sais aistriúcháin agus ceoltóirid an scohíd sin. Simple glóir is bralan a good ceol ach níl is agam cé comá is a dear na an ceol agus an pí dráíochtta dá chéile, beidir go dul múr mar sin ach tá bandí feice go mar stáisiim mar chuid de dhéig agus hain sin th cíanlumm. Tá ceol an bhá ach díreach beidir nar higus an nasc. Inis beidir gur bé an rud atá rá ná ó siú é an ceol atá a hennim sa chlobí ach bhí rud éige ná faoi nar ghlachas leis go thomláin rud éige mar sin. Ach arránhead an sco ceol agus cócheol an bhá. An sin is scéalte an na daoine agsúla hí fáib leis Cameron sin. An na scéalte ó dhaoine agsúla an sin sin gur ionintach an rud é gur scríóirí taobh léirethirí a bhí a gceist. Churn si go mór leis an rud nuair atá an scríóir hain a chur píosa láthair agus freisin nuair atá cuid den scéal go maiann sé lehain. Is commodóir chrainte achas dó bína gáí beag an bhíorna an. Ach an scríóir tuigann siad chunas an rud a chur láthair agus ceirigh sé go mór gur bína iad a bhí anmhaig léirodí. Sam Farrig bhí sé feice go déanamh an bhirt ón agus Ciara bhí sé feice go minic ag déanamh rudí beidir Sam Farrig roiinte dáanta ach tá cur láthair agus teachta láthair ionintach ag Sam agus tháinig sé sin trasna go hana láidir ar stáite agus ríist ó an Mac agus Ciara ní é feicimidí sin beidir níos minice a déanamh rudí mar sin tá agan go siad go má a dhéana sin. Agus cad le tal rá hepar an gamra agus le mé mé caint níos tá mé géirí an rud a rá ríist a gan ará dhéanamh ar rud atá ráite go níos luas a bhí sin ach nóir ach a tafadach ach an cuid nóir tafadach a caiilech ní cuioine muis cad é a dúrach dúras ach cad le bhí gceist is chuirteach miltanach sin mar bhíos caiint bh gáin á srí nóméid gan rud a hafad ach mar físa chur mé an sin rud uair a bheitán scríóirt uair ní aistriúcháin atá ní ar scríbhah é méle scríbhah é ingaige ag daoine leiríns go aige ag aistóirí tá sé chur láthair ag aistóirí le scríóirí leiríns an gaige mar hanga léithúil nó mar hanga rialta. Asna bhíns ar roiintáil léirithe nach míonn si sin fearr gcónaí agus tugann si sin fearne agus increideocht don físa agus hain uaire agus dáíocht bhí roiint dáíochta an is bralam beag an beag dáíochta san Airclann hain si sinlam agus sin gur luas Margaret Lonergan agus na Telegan bhíici sin ach luigh si féin rud éigen ag deire an ruda an tí gur bhreise gur bíon cean na chéad físaí a bhí leirt fuhaí nó bhí leirt leihí mar bhil an fphobal sin agus bhí si sin an tóca leis. Agus uaireanta beidir an bhreathnóir hetrigenéisach beidir nach smuoinóidí sé sin mar go bhíon gach scéal díortha ar thu sin ach bhí Margaret rá cé go mór cuaig an pí a bhaimar agus cé go sása a bhí sin scéal seo eiscint
Ardán agus is ítach go bhfuil IMRAM a chu rudí spéisiúla éagsúla nuálacha Ardán. Agus tá sú go mór le rudí eile eiscint ó Aerach Gaelach agus an trúr seo. Agus rud amháin eile agus ríist is leirfastóir a taide go seo rud a dhéanam sé féin go minic ag píosaí agus tá sé déanta gom go raibh na seoanna tá déanta gom ach bhí na línta beagnach de chean bheabhar ag na hirfadig ag na síimsóirí ag na heistóirí ach bhíad fós a léh beagán agus dócha nach an lachach sé ach fearr beagán breise a heh íirecht ná a heh ama de línta bheith ag lean bheabhar agus ládráach sin an píosa go mór inis tam cinnte gur digad den siad é sin í tain. Ach an rud atá léamh nó fiú a bhfuil taca na léthireachta leis banin sé beagáinín de láithreacht an rud banin sé beagán de íarne an rud mar bíonnta bhil an den seo léamh nó tá táród an cé go raibh forbartha na línta arolalas acu ag an bhear íon rud an inis a ríos gur se nó leid. Ach mar fiasa bhí slú mór an hí sé tainmhach bhí sé grammar bhí daoine goire. Rud amháin eile luach sin gur Pat Butler a bhí scríomh an tuairt bhí sé rá bechóir go mbeadh aistriúcháin comhuaineach nó aitangracht ar seo bechóir go mbeadh fáilte rih chluúte béarla. An tain aibetá ná má dhéanann tú sin millann sé sin an teisbéirs ar gcuoine le gaige a hens go rudí mar sin. Bhí mé sa spás ceann chéana do chráma níos í chearlan agus bhí mé an tatangra a chluistáil a caint hí mé si ar hebh amháin. Bhí mé an d sin a caint níos bhog méid on taobh eile, luigh mé le lucht na hairlan é íag. Fiúháin sin nuas ar sin hí na sáilse ar na clúsán, mar sin bhí me thuúil breanú ar an slua, mar bhí idir las na suas leis na clúsáin seo agus fiú ag túsan rud a dúrach le gatainna san airlan ó Dinnig chéint nach bhfuil an ra bhór a teachtas na clúsán. Ach ní bháin gur mé an stop chluiseán na clúsán, a bhí man an tatangrach las. Agus thula méid faoin léir a bhí mé ferste, cé gur luach le daoine éagsúla sa drama sin, gur sin fásatóiriú. Mar sin má dhéanann tú agus sé sin le híireacht agus cúpla íireacht é sin a réiteach fós hain chuann isteach ar an éistóir a bhfuil gaig acu. Mar sin má heasní bheith drama chur láthair do bhearlóirí millann tú an teisbéirs don gaigóirí. Sin é an tain rud gur féidir áfaí sin. Bar suirtítre forhedal nó fóhedal nó rud éigen ach an rud sin faoi chluasáin is léir nach nibríonn sé. Ní bhríonn sé mar sin, ní féad leis eibrí mar sin. Má deir tú ba chuir go mbeadh sé seo ar fáil agus atangrach béal an go bhfuilsúcht tá rá ná chuir go mbeadh drámaíocht do chuoine le gaige. Agus bhíleach sé sin an drama. Mar sin ceapam mar fóbal go gahamid aig go thuirt ar cheistin na dá le héad. An dastíon weing gur bé an tain drama bheith le feiscinnta going ná drama gaige agus gur féidirling an tatanga closa ar béarla uaireanta rih an aisteúir uaireanta cluisin tú an punchline rih an aisteúir go bhecinn tú na clúasáin seo agus iad lasta níos gillan an stáite féin go gluisin tú daoine agus an bhailiúm bra áard go millann tú an teisbéirs drámaíochta ar an gaigóir an dastíon weing sin mar eisbéirs drámaíochta ag an ghail ní hastíon agus cámad cur ina chuine go láidir mar sin asaontíim ní éitin cur a gcuine rátas papúlar níos mó an ná níos fórsúlan ar sin is scrís umlan na drámaíochta gaige bheith an sin ráta gom bhí an boga bhí luigh mé leis an drama leis an áit luach rih an drama sin é agus fós níos daoine an áit eile bhí an aib céin a toirú. Ní féidir ghlacha leis. Fiscéile rant críochanathe. Grindr, Cider, Cher, and den sco an post there an bhá bhá mé an soltas an bísa tá masúla níos móchla se bhfuil dibróg sé sin mar físa físiúil is stáilm. Bhrálum tuile eiscint, bhrálum tuile eiscint. Bhá mé soltas, bhá daoine soltas, chuir sé daoine a caint, chuir sé daoine a córas, tharraingt sé daoine chuig drama gaige, beidir nach bhreastalóch ar drama gaige, agus chuir thug sé Ardán do scéalta nach gluisimid commuine sin scaige. Sin é weimse ar ard ar an Ardán. Slán tam líon a chuirde.